Zov txhuv noj peb caug lawm cov phooj ywg lawm. Xyoo tshiab 2023 los txog lawm tiag tiag, zov tsis muaj pes tsawg hnub ces txog peb caug lawm. Hnub no twb yog vas thib 7 lawm, tshuav 15 hnub xwb, tshuav 2 thim noj peb caug lawm. Tib neeg tsa tiag zov txhuv zos lawm, tsis zov ib chim peb mus noj peb caug nej tsis tau mov noj lawm. Peb noj peb caug peb tsis zov txhuv nej tsis tau txhuv tuav ncuav lawm. Tsis zov txhuv tau yuav mus tuav ncuav. Caij ntuj no lawm cov laus thiaj tau zov ncuav ntawm ntug cub, cov hluas yuav mus pov pob, yuav mus dhia qaib lawm. Ho peb cov yog nrab no ces ntshe yog yuav mus dab tsi los ntshe mus ci ncuav zov thiab xwb os phooj ywg. Qhov tsis npaj lawm phooj ywg, qhov tsis npaj yuav zov txhuv, yuav los noj peb caug lawm, yuav mus ua dab ua qhua, yuav mus ua yus niam yus txiv tej qub hauj lwm lawm. Tus lau qaib loj no zoo coj mus xis xwm kab thiab. Xyoo tshiab no mas tsoom phooj ywg na, qhov tsis npaj qaib qhov loj, tsis muaj npua tua los tua qaib xwb los sawv daws yeej sib caum ua si na. Lub niaj lub xyoo ntev ntev mam muaj ib zaug xwb, tsis laus sawv daws mus ua si hnub puas mam los ua hauj lwm lawm.